Assalamualaikum teman-teman, selamat datang di channel saya, Shop Production. Kali ini kita akan membahas Nokia 8210. Untuk tampilannya seperti ini. Sebelum kita lanjut ya teman-teman, jangan lupa untuk subscribe channelnya dan klik tanda lonceng di bawah ya teman-teman, biar tambah update informasinya. Jadi Nokia 8210 ini rilis pada tahun 1999. Untuk statusnya sekarang sudah diberhentikan. Untuk beratnya 79 gram, cukup ringan. Jadi ya teman-teman ya, di sini ini ada colokan cas. Terus kuningan dua ini untuk cas duduk. Terus yang kecil ini buat lubang handset. Terus kecil ini ya teman-teman ya, ini lubang mic bawah. Untuk on off nya ada di atas. Di sampingnya ada volume, sudah ada inframerahnya. Langsung saja kita ke menu. Untuk menu sendiri ya terdiri dari pesan, register, profil, pengaturan, pengalihan. Biasanya ini kalau ada panggilan itu bisa dialihkan. Permainan, kalkulator, kalender, inframerah. Biasanya ini untuk ngirim-ngirim gambar, layanan internet, operator. Coba kita masuk ke profil. Profil sendiri ya terdiri dari biasa, diam, rapat, di luar, pagar.
Untuk permainan sendiri ya teman-teman, ini ada memori, ular, logika, sama rotation. Dengar-dengar ya teman-teman, ini HP-nya ini HP anti sadap ya. Banyak di media sosial ya yang menceritakan bahwa HP ini banyak dicari oleh gembong-gembong narkoba. Bisa dicek di situs internet atau di Mbah Google. Oke, di sini dulu ya teman-teman perjumpaan kita. Semoga informasinya bermanfaat. Sampai ketemu lagi di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.